Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжьара аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Ишьақәырӷәӷәоуп Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра аныҳәа азгәаҭара иазку аҳәынҭқарратә уснагӡатәқәа рплан. 20-тәи, 21-тәи ашәышықәсқәа рзы Кавказ аҭоурыхтә хҭысқәа, абас захьӡыз аконференциа мҩаԥысит амчыбжь азы ҳа ҳҭнықалақь аҿы. Алҵшәақәа дырзааҭгылоит аҵарауаҩ Аслан Аҩӡба. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахразы иамоу аҿҳәара ахыркәшарахь инеиуеит. Иара иадҳәалоу акәамаҵамақәеи азакәан ицәырнаго аманшәаламрақәеи ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаиҩыз аусԥҟала Аԥсны аԥыза-министрс дҟаҵоуп Валери Бганба. Аԥыза-министр ҿыц аминистрцәа реилазаара алахәылацәа дыдирдырит ҳазну амчыбжь азы атәыла ахада. Аиԥылара аартуа Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аусура иаарласны ишалагатәу. Валери Бганба иаԥхьа иҟаз анапхгаҩы дызлагахьаз аусқәа зегьы активла ишрыцҵатәу. В связи с трагической гибелью Геннадия Леонидовича Гагулия, конечно, это боль. Это очень серьёзная проблема, которая изменила, к сожалению, многие поставленные задачи, которые должны были начать мы уже в ближайшее время решать. Но ситуация требует быстрых и радикальных шагов. Поэтому мной подписан указ о назначении руководителем Кабинета министров Валерия Рамшуховича Бганба, человека, которого все знают, и не сомневаюсь в том, что его знания и опыт будут использованы для того, чтобы в полном объёме сформировать наши бюджетные процессы, которые нам необходимо, как и положено по закону, представить в парламент в соответствующее время. Ну и вопросы, связанные с темой дальнейшего сотрудничества с российской стороной по инвестпрограммам. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба убасгьы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны аҳәынҭқарра аминистрцәеи аҳәынҭқарратә еилакқәеи рхантәаҩцәеи рзы. Убри инақәыршәаны, аминистрцәеи аҳәынҭқарратә еилакқәа рхантәаҩцәеи зегьы рмаҵурақәа рҿы ишьақәырӷәӷәоуп. Аԥснытәи аделегациа алахәын Аахыҵ Уаԥстәыла Ареспублика 28 шықәса ахыҵра иазкны Цхинвал имҩаԥысуаз аныҳәатә уснагӡатәқәа. Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба даԥхьеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилов ихьӡала иҟаиҵаз адныҳәалара. Ҳреспубликақәа рыбжьара ишьақәгылаз аизыҟазаашьақәа аҿиара иаҿуп. Аԥсны анапхгара ҳаԥхьаҟагьы иалшо зегь ҟанаҵоит, ахырхарҭақәа зегьы рҿы мҽхакы ҭбаала аусеицуразы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Ишьақәырӷәӷәоуп Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра аныҳәа азгәаҭара иазку аҳәынҭқарратә уснагӡатәқәа рыплан. Ҳазну амчыбжь азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәара абри атема иазкын. Уи иалахәын аныҳәа аиҿкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа. Иазгәаҭоуп аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа шхацыркхо цәыббра 25 рзы. Уажәы иааркьаҿны ишәҳардыруеит Аиааира амш хада аҽны ҳтәылаҿы еиҿкаахо аусмҩаԥгатәқәа. Аиааира амш аҽны цәыббра 30 рзы, ашьыжь асааҭ 9 рзы Аҟәа араион Алада Ешыра ақыҭан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориал аҟны ашәҭқәа шьҭарҵоит. Анаҩс асааҭ 10 рзы ашәҭқәа шьҭаҵахоит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. 11 сааҭ рзы Аҟәа Ахақәиҭра ашҭаҟны имҩаԥгахоит Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра иазку арратә парад. 12 сааҭи 30 минуҭи рзы Ахақәиҭра ашҭа иқәсуеит Ԥсра зқәым аполк акциа иалахәу. 15 сааҭ рзы амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы Аҟәа ақалақь ахадара иҿнакаауеит аныҳәатә концерт. 20 сааҭ рзы Аҟәа Динамо астадион аҟны Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра иазку аныҳәатә концерт мҩаԥгахоит. Аиааира амш ныҳәа хыркәшахоит 21 сааҭи 30 минуҭи рзы асалиут ала. Аиааира 25 шықәса ахыҵра инамаданы ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа рацәоуп. Убас Аԥсны аҭоурых аҿы раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы иҭыжьхоит абанкнота. Аԥсны амилаҭтә банк алаҳәара ҟанаҵоит 500 аԥсар ицо агәаларшәаратә банкнота Владислав Арӡынба шыҭнажьуа ала. Аԥара ахаҿратә ган аҟны Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба исахьа ануп. Ишьҭахь абираҟ шьҭыхны изку аԥсуа еибашьцәа рсахьа. Абанкнота егьи аган аҟны иарбоуп Аԥсны ахсаала, иара убас аҳҭнықалақь архитектуратә комплекси Аԥсны аҳәынҭқарратә герби. Аԥсышәала аҩыра ануп, нагӡара ақәзааит Аԥсынра. Абанкнотақәа аикәыршарахь ишьҭхоит ҳазну ашықәс цәыббра 29 рзы, атираж 10 000 цыра ыҟоуп. Ари даара аҵакы змоу хҭысуп, избан акәзар, Аԥсны раԥхьаӡа иҭыҵит ақьаад ԥара. Абанкнотқәа ахархәара рымазар ҟалоит ашәатәы хархәага аҳасабала еиԥш, аколлекциа еизгара, аинвестициеи атезаврациеи амаҭәарқәа реиԥш. 20-тәи, 21-тәи ашәышықәсқәа рзы Кавказ аҭоурыхтә хҭысқәа. Абас ахьӡуп амчыбжь азы Аҟәа имҩаԥгаз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа. Уи азкын Аиааира ду 25 шықәса ахыҵреи Аԥсны жәларбжьаратәи азхаҵара аиуижьҭеи 10 шықәса аҵреи. Аконференциа аусура шеиҿкаази хықәкы хадас иамази ҳзеиҭеиҳәоит аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Аслан Аҩӡба. Аиааира 25 шықәса ахыҵра инамаданы, иара аламҭалаз ҳтәылаҿы имҩаԥыргоит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Иара убас ҳазну амчыбжь азы еиҿкаан анаукатә конференциа хаҭала абри атема иадҳәаланы. Шәзааҭгыларц сҭахуп иара абри аконференциа хықәкы хадас иамаз, тема хадас иаарԥшыз ари Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра атемоуп. Еиҳа инарҭбааны иаҳзеиҭашәҳәа зхы алазырхәыз, иара аидеиа шцәырҵыз, аусура шеиҿкааз, ишымҩаԥысыз. Ишаҳдыруа еиԥш, сынтәа Аиааира 25 шықәса ахыҵра амацара акәӡам, сынтәа ихыҵуеит ажәларбжьаратәи азхаҵара Аԥсны 10 шықәса ахыҵра. Убри аҟынтә ҳконференциа абарҭ аҩ рыцхәк ирызкын. Иахьӡын иара Кавказ аҭоурыхтә процессқәа рҿы 20-тәи, 21-тәи ашәышықәсақәа ирыҵаркуаз аамҭа. Аус руан ԥшь-секциак еихшаны. Актәи асекциа ишеилкаау еиԥш, иазкын Џьынџьтәылатә еибашьра. Аҩбатәи асекциа азкын Аԥсни Кавкази рҭоурых, 19-тәи, 20-тәи ашәышықәсақәа. Ахԥатәи асекциа азкын иахьатәи аполитикатә ҭагылазаашьа, агеополитикатә ҭагылазаашьа, адунеи аизыҟазаашьа ҿыцқәа рышьақәгылара аамҭа зҳәо, ну, политологиа ҳәа иазааигәоуп. Аԥшьбатәи асекциа азкын, иахьӡын иара Кавказ аглобалтә процессқәа раамҭазы иахьӡын. Уа еизган абызшәа, афольклор, аетнографиа, алитература еизыркуаз, еидызкылоз ажәахәқәа. Уи иаарҭбааны акультура зегьы ирызкыз ажәахәқәа еизган, уа иалахәын, нас, ара иалахәыз реиԥшгьы, уагьы еиуеиԥшымыз анаукатә центрқәа рҟынтә аҵарауаа алахәын. 17-ҟа, 18-ҟа шықәса ҵуеит, аизыҟазаашьа бзиақәа ҳамоуп Урыстәылатәи анаукатә центрқәеи ҳареи. Иахьатәи ҳконференциагьы, ииасыз ҳконференциагьы иалахәын аҵарауаа раԥхьаӡа инаргыланы Москвантәи амрагылара аҭҵаара институт, хаҭала Институт востоковедения, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа, шамахамзар зегьы рҟынтә, Маикоп, Черкесск, Нальчикынтә аҵарауаа алахәын, урҭ аҭоурыхҭҵааҩцәа инрыдыркыланы, афольклористцәа, ишысҳәаз еиԥш, асекциақәа хаз-хазы иҟанзи, иара аҭоурых аибашьра иадҳәаланы акәым, иара Кавказ, Аԥсни рҭоурых иадҳәаланы иҟан, ҳҳәап, азаиавкақәа Белоруссиантәи иҟан, адоклад аашьҭын. Иара дзаламхәхеит, аха нас дзаламхәхеит анаҳҳәо, ихала ирхәит ҳәа изаҳԥхьаӡо убри азоуп, иажәахә ҳамоуп, рыстатиақәа аконференциа ашьҭахь иҭыжьхьоу аматериалқәа ирнылоит. Убри аҟынтә дара хаҭала иахьа изақәымшәазаргьы, рхы аладырхәит ҳәа изаҳԥхьаӡо убри азоуп. Убри азы ара уажәраанӡа апрограмма шәахәаԥшны ишыжәгәашәҭаз еиԥш, апрограмма уахәаԥшуазар, иалахәыз ауаа иахьынтәаазгьы рыхыԥхьаӡарагьы угәы иахәаратәы иҟоуп. Ус есцәагәы иҳаимҩаԥгаз хҭысым, акы зҵазкуа хҭысны имҩаԥысит ҳәа ҳҳәар ҟалоит. Иара Аԥсны аҵарауаа ракәзар, аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа ибзиаӡаны ирдыруан. Аҭоурых хаҭала иалахәын, рыблала ирбаз иара аибашьра аҭоурых ауп, ааи, уи ауп сызҿу. Иаҳҳәап, аҳәаанырцәтәи аҵарауаа иара абри Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра иалацәажәозар, иҭырҵаауазар, шаҟа обиективла ирызҭҵаауеи, иабанӡарзымариоу абри аус, насгьы ацхыраара рызҭода еиҳараӡак абри аус аҿы? Уи, аиеи, азҵаара ганкахьала ихцәырҵыз иашоуп, ицәырымҵыргьы ҟамлар ҟалап, аха даҽа ганкахьала анаука ус иҟоуп, ари ҳара уажә иаҳҳәап, ҳаибашьра ҟалаанӡа ҳҭоурыхҭҵааҩцәа даҽа асовет аамҭа итәыз, ма асовет аамҭа ҟалаанӡа аҭоурых ҭырымҵаауази, урҭ уи иахаанӡам, насгьы уа иҟаӡамызт, аха иахьцалакгьы уа аҭоурыхҭҵаараҿы иҟоуп ахыҵхырҭақәа. Урҭ ахыҵхырҭақәа рхы иархәаны иҭырҵаауеит. Насгьы даҽак сҳәар сҭахуп убри аганахьала. Ҳара убри азҵаара анцәырҳго иаҳдыруазароуп, ҳамацара ҳхы шаҳбо акәымкәа, даҽаӡәы ҳшибо даара аинтерес амоуп. Убри гәаҳҭозароуп, иазгәаҳҭозароуп даҽаӡәы ҳшибо. Избан акәзар, зны-зынла ҳамацара аӡәаӡәы ҳшеихәаԥшуа, даҽаӡәы, ҳара ҳхы бзиа ишаҳбо еиԥш, даҽаӡәы бзиа ҳаибо џьаҳшьоит. Ҳара ҳхазы иаҳдыруа даҽаӡәы идыруа џьаҳшьоит. Ҳара иаҳҳәап, абжьы ибзианы иазгәабҭеит, ҳара аҭоурых макьана нас уи ҳазлацәажәо аамҭа зыԥсы ҭоу ауаа ыҟами, иаҳдыруашәа ҳгәы иабоит, ҳара иаҳдыруа зегьы ирдыруа џьаҳшьоит. Ҳара ҳаибашьра аҭоурых. Ҳара ишаҳдыруа еиԥш зегьы ирдыруазар, адунеи иаанхазгьы ҳазхарҵар ҟаларын. Уеизгьы абри иаԥсыуам атәым уааны ҳара ҳҭоурых ианалацәажәо, уи азы ибзиоуп, ҳӡыргаразгьы ибзиоуп. Даҽа зҵааракоуп, аҩбатәи зҵаара. Иарбан зҵааразаалак иамоуп ҩ-ганк, ижәымдыруеи, алаба ҩ-ганк шамоу еиԥш, иарбан зҵааразаалакгьы анаукаҿгьы иамоуп ҩ-ганк. Уагьы иҟоуп, азҵаара иашаны ибҳәеит, обиективла иабанӡарылшо абри алацәажәара. Аҭоурых аҿы, анаукаҿгьы иаҳҳәоит ҳара уа ахшыҩ уԥхьагыло агәы, ну, иуҳәозар, ацәанырра, да, аурысцәа чувство ҳәа изҿу, уи ыҟамзароуп. Аха ҳара аибашьра ҳаналацәажәо, уи хәыҷык, уи ҳазыҵәахӡом, уигьы хәыҷык иҳамоуп. Убри аҟынтә зны-зынла дара абас цифра ҳасабла ианалацәажәо ҳаибашьра, ма ҳахыԥхьаӡара заҟа, ма аамҭа шаҟа ҳзынхаз ақәӡаара аҟынӡа, уи ҳгәы иалсуеит. Аха уи цифра ҳасабла ианалацәажәо. Даҽа ганкахьала иаҳҳәап, иара ҳашьцәа, хара ҳамцап, Нхыҵ Кавказаа. Иахысҳәо хәыҷык иажәа хьанҭоуп, аха иаҳҳәап, зегь ҟазҵаз ҳа ҳауп, шәара шәызҿыз Анцәа идырп ҳәа. Абри аҭҵаара ахырхарҭа амҭакәа, ахӡыргара ахырхарҭа анарҭо, ҳаргьы иҳамами уи аҩыза ачымазара? Ара ҳаргьы иҟаҳҵалоит уи. Ҳазлацәажәо аарԥшра акәӡам, ҳара убра рольс иҳамаз ҳхаҭа ҳроль аарԥшроуп зны-зынла иҟаҳҵо. Убри ачымазара змоу ҳашьцәа рҿгьы иҟоуп. Нас Нхыҵ Кавказ акәым, иара Урыстәылоума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтә зны-зынла имаалои, имцәажәалои, убри зны-зынла ианцәырҵло ыҟоуп. Иаҳҳәап, ҳара ара иҳауалуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит ҳашьцәа Нхыҵынтә иааз иҟарҵаз аиааира ԥхьа инҳаргылогьы ыҟоуп. Усуми? Шәара шәмаазгьы егьаҳзыҟаҵомызт ҳәа раҳҳәоит. Уи шахәҭоу еилызкаауа ыҟоуп. Аха даҽакала иазнеиуа ауаагьы ыҟоуп. Убри, сара сгәы иалоу убри ауп, баша ауаа ракәым, наукала иҭызҵаауагьы зны-зынла ус иазнеиуа ианалаго ыҟоуп. Уи уажәтәи ҳконференциаҿы уи мааԥшӡеит, аха уаанӡа знык-ҩынтә ҳақәшәақәахьан уи. Аполитикатә партиа Аԥсны аԥшьгарала ареспубликаҿы аполитикатә система аиҭашьақәыргылараз аполитикатә партиақәа Аԥсны амцахара ареспубликатә политикатә партиа Аԥсны акзаара рконсультациақәа ирыцҵоуп. Ахәҭакахьала ирылацәажәан Аԥсны аԥыза-министр икандидатура Жәлар Реизараҟны ашьақәырӷәӷәара, алхрақәа еилаԥсоу асистемала апарламент ашьақәыргылара уҳәа егьырҭ азҵаарақәа. Убри аан аганқәа апарламент ахь ажәалагала ҟарҵарц рыӡбеит изыхәҭоу азакәан апроектқәеи аконституциатә еиҭакрақәеи рзы аԥшьгамҭақәа аԥхьаҟагьы рыҟаҵараз. Аҟәа ақалақь ахадара мызқәак раԥхьа иаднакылаз ақәҵара инақәыршәан, ақалақьтә социалтә еиқәыршәара ахыбра ҿыц еиҭашьақәыргылоуп. Ари аус ақалақь абиуџьет аҟынтәи иазоужьын 12 миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Иахьазы ахыбраҿ иҟаҵоуп зегьы, ирҿыцуп 16 уада, еиҿкаауп 50 усурҭатә ҭыԥ. Ажәакала, аргылаҩцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нагӡоуп ҳәа азгәеиҭеит Аҟәа ақалақь ахадара аргыларатә усбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба. Ишыжәбо еиԥш, уажәы аусурақәа зегь ҳрылгеит. Иажәыз ҳәа акагьы аанымхаӡеит, апол ҿыц ҳаԥсахит, ҭӡамцқәа ҿыц иаҳшьыхит, иаҳшәит, иԥхоу апол ықәаҳҵеит, акондиционерқәа ықәҳаргылеит, асигнализациақәа ықәҳаргылеит, аинтернет ааҳгеит арахь. Абарҭ аусқәа зегь ҳрылгеит. Арахь иааиуа ауааԥсыра рус арманшәаларазын аусурақәа зегь мҩаԥгоуп. Аԥсуа-абаза конгресс аинформациатә портал аӡыргара мҩаԥысит ҳазну амчыбжь азы Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҿы. Апортал анапхгаҩы, аредактор хада Амина Лазбеи аконгресс аҭакзыԥхықәу амаӡаныҟәгаҩ Инар Гыцбеи ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит аинформациатә портал еиднакыло апубликациақәеи азҿлымҳара зауа ахырхарҭақәеи ртәы. Ашықәс анҵәамҭазы Аԥснатәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахраз иамоу аҿҳәара нҵәоит. Уи иазыԥҵәоу аамҭа иалагӡаны апаспорт аиуразы ашәҟәқәа ҳалазымҵаз ирымоу рдокументқәа амч рцәыӡуеит. Абри атәы изныкымкәа иаанацҳахьеит апаспорт-визатә ҟәша. Иахьатәи аамҭаз илҩаау Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рхыԥхьаӡареи имазеины ишьҭоуи, ҳтәылауаа рнапаҿы ироухьоу ҭылҵаауан Асида Малиаԥҳа, ажәа лымоуп лара. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы аиуразы Гәдоуҭа араион апаспорт-визатә ҟәшахьы шьыжьнацы ауааԥсыра неиуеит. Аҭыԥантәи апаспорт-визатә ҟәша аиҳабы Мзиа Ҳагәышь атәылауаҩ шәҟәы заурц иааиз Алиас Жьиба инацәақәа рышьҭаҭыԥқәа рхеихразы даҽа уадак ахь дналышьҭуеит. Уаҟа уи апроцедура иҷыдоу маругала имҩаԥыргоит. Ари иагоит 2 минуҭк иреиҳамкәа. Иазгәаҭатәуп атәылауаҩ шәҟәы аиуразы ашәҟәқәа рыдкылараан еиԥш зеиԥшу апроцедура шымҩаԥырго, аҩынтәраан анацәкьарақәа рышьҭахыхра иаҵанакуа изауа аихаҭара ашьақәыргылара, аиҭагәаҭара ауп. Арбагақәа еиқәшәароуп. Апаспорт аиура аҵыхәтәантәи ашьаҿа атәылауаҩ шәҟәы аиуразы, мамзар аԥсахразы арзаҳал анапаҵаҩра ауп. Очень быстро всё пришло, всё замечательно. Приходите, сдавайте. Гәдоуҭа араион иқәынхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Фатима Ҳагәышь излалҳәаз ала, 37 нызқьҩык рҟынтә изоухьоу 11 500-ҩык роуп. Ас еиԥш амццакра зыхҟьо атәы аҳәара уадаҩуп, аха ус шакәугьы, араҟа ҽнакала 60-ҩык ауааԥсыра рҟнытә апаспорт аиуразы ашәҟәқәа рыдыркылоит. Мы приняли документы. Максимум мы отправляем сразу в этот же день или утром, если я что-то не успела, отправляю. Ну, какие-то, если проверки нужно дополнительные проводить, максимум 2 месяца. Пока, да. Это как бы норма такая, по инструкции мы имеем право. Гәдоуҭа араион аҿы егьырҭ рҿеиԥшгьы иҟоуп уадаҩрак, атәылауаҩ шәҟәы еиқәшәаны ишьҭоуп, аха уи аӡәгьы агара дахыццакуам. Араҟа урҭ рхыԥхьаӡара 650-нӡа инаӡоит. Мы в любое время выдаём паспорта. У нас там график один, но мы не заставляем как бы людей ждать. Если надо, в любое время, когда бы они ни пришли, мы выдаём, потому что люди из сёл приезжают, и сами понимаете, в субботу тоже мы до обеда работаем. Атәылауаҩ шәҟәы ҿыц аиуразы ақьаадқәа рпакет абас еиԥш еиқәыршәазароуп: ажәытә аԥсуа паспорт аиразы, ԥҳәысеибакразы аршаҳаҭгақәа, аҩны аҭаҩга, ауаҩы дахьҭаҩуа атәы зыршаҳаҭуа ақалақь ма ақыҭа ахадараҟнытә абланкқәа, иара убас афото. Аха Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа рыҭара апроцесс хацыркуеижьҭеи ицәырҵуа иалагеит имаҷымкәа азҵаарақәа, еиҳарак апаспорт аԥсахраан ауадаҩрақәа зызцәырҵыз атәым милаҭқәа ирыҵаркуа ауааԥсыра роуп. Уаанӡа ирымаз атәылауаҩра уажәшьҭа ишьақәдырӷәӷәар акәхеит, уи зыхҟьаз атәы еиҭеиҳәеит азиндырҩы. Ҳара иаадыруеит сынтәа Аԥсны атәылауаа зегьы ртәылауаҩра зыршаҳаҭуаз ашәҟәқәа раамҭа шынҵәаз. Абри аамҭа анынҵәалак, ауаҩы иԥсахроуп итәылауаҩра зыршаҳаҭуа ашәҟәы, апаспорт ҳәа ҳзышьҭоу. Уаҟа даннеилак, изныкымкәа иаҳҳахьеит ауаа ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа. Даннеилак мап ицәыркуеит. Избан акәзар, Ижәдыруеит, аамҭа ԥҵәахыз 1994 шықәса инаркны 99 шықәсанӡа, 99 шықәса рзы ҳара Аԥсны ахьыԥшымразы ашәҟәынҵа иҳадаҳкылаз аамҭа 5 шықәса. Уи аԥхьа ауаҩы Аԥсны дыҟамызҭгьы мап ицәыркуан. Иалкаан даҽа принципк аӡбахә ҳәатәуп, сара сгәаанагарала, ҳзакәанқәҵараҿы аҭыԥ ду аанызкыло. Ҳара иаадыруеит ауаа ргәынамӡарақәа зрызцәырҵуа. Избан акәзар, 2005, нас 2013 шықәса рзы Аԥсны атәылауаҩразы азакәан иахьа ҳазлацәажәо иалагалаз аԥсахрақәа, урҭ дара анцоз, ус еиԥш иҟоу аԥҟарақәа ҳзакәанқәҵара иалагаламызт. Ҳара иаадыруеит азакәан шьҭахьҟа ирхо амч шамам атәы зҳәо апринцип. Ауаҩы 1994, 99 шықәсқәа ирҭагӡаны Урыстәылоума даҽа ҳәынҭқаррак ахь дцама, данцоз ас еиԥш иҟоу аԥҟара алагаламызт. Убри аҟынтә, 2005, 13 шықәса рзы ирыдыркылаз аԥҟарақәа иара иахь рхы рханы иудукылар, ухы иаурхәар иашаӡам, иҟалаӡом, зыӡбахә ҳҳәаз апринцип еиланагоит. Ас иҟоу аҭагылазаашьа иақәшәаз дреиуоуп Елена Кувичка. Лара диит, дааӡеит Аҟәа, аха 1994 шықәса инаркны 1999 шықәсанӡа Аԥсны дыҟаӡамызт, Луганск аҵара лҵон. Документы я сдала в марте, да, но мой предыдущий паспорт закончился в январе. Но поскольку я уже знала, что была ситуация такая в соответствии с законом о цензе оседлости, я знала, что у меня как бы будут проблемы, потому что я училась в эти годы в университете в Луганске. Я старалась понять, то есть будут ли какие-то изменения, и ждала, в принципе, 2 месяца после окончания старого паспорта, чтобы идти сдавать документы. Ну, поняла, что не будет никаких изменений, пошла, сдала документы, мы стали как бы смотреть, да, что возможно сделать в этой ситуации. И стало понятным, что без изменения закона, то есть законным путем обменять паспорт я не могу. Да, то есть нужно идти, мне предлагали идти на комиссию по восстановлению гражданства, но я посчитала, что, во-первых, это нарушает мои права, и вообще вот сам этот прецедент, когда людей, которые здесь родились, да, и выросли, и работают, и продолжают жить, из-за того, что они в детстве, да, или в силу того, что они учились за пределами Абхазии, то есть создается ситуация, когда они должны подтверждать свое гражданство. То есть, к сожалению, проблема была не моя лично, да, то есть я уже до того, как я пошла сдавать документы свои на паспорт, я уже знала, что у большого количества людей есть такая же проблема. Ари аҭагылазаашьа риашаразы аус иадылԥхьалеит еиуеиԥшым аусбарҭақәа, иара убасгьы азиндырҩцәа. Урҭ иҭырҵааит 2005 шықәсазы ирыдыркылаз Аԥсны атәылауаҩразы азакәан. Ирызцәырҵыз агәаанагарақәа рҳәеит ауаажәларратә палатаҿы ҷыдала уи апроблема иазкны имҩаԥгаз аилатәараҿы. И все началось с того, что секретарь Общественной палаты Наталья Нурьевна Акоба, она предложила мне выступить и рассказать об этой ситуации в нашей Общественной палате. Были приглашены туда и журналисты, и были приглашены туда депутаты нашего парламента. Состоялся такой хороший диалог, да, то есть мы достаточно открыто поговорили, обсудили существующую проблему, были сотрудники и паспортной службы, да, глава паспортной службы, и, ну, все признавали, что проблема есть, да, то есть не всегда они одинаково оценивали масштаб существующей проблемы, да, но, тем не менее, все согласились, что проблема есть, и с этим надо что-то делать. И потом уже, как бы, если мы уже пришли к какому-то пониманию, что есть эта проблема, ее надо решать, ну, уже последовали дальнейшие действия. Абасала, ҳазҭоу ашықәс нанҳәамзазы Аԥсны атәылауаҩра азакәан ҩ-хәҭак рҿы иалагалаз аԥсахрақәа аусура иалагеит. Зегь раԥхьаӡа иргылан уи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алахәылацәа, Аԥснытәи АССР аҿы инхоз, насгьы Урыстәылада даҽа ҳәынҭқаррак атәылауаҩра змам. Аҩбатәи акатегориа Аԥснытәи АССР аҿы ииз, насгьы 1999 шықәса рзы абри Аԥсны ахьыԥшымразы ашәҟәынҵа анҳадаҳкылаз аамҭазы зықәра намӡацыз ауааԥсыра, насгьы Урыстәылада уаҳа даҽа ҳәынҭқаррак атәылауаҩра змам, зҭаацәа рҩыџьагьы мамзаргьы руаӡәк Аԥсны иатәылауаҩу. Ахԥатәи акатегориа Аԥсны далҵны аҵара ҳәа ицаз, аҵара иҭаз ауаҩы, аха аҵара анхиркәша ашьҭахь шықәсык иҭагӡаны Аԥсныҟа игьежьыз. Ҳара ҳгәаанагарала ас еиԥш иалагалоу аԥсахрақәа хымԥада ауаа рзинԥарыхьчаразы даара ҵак ду рымоуп. Жәаҳәарада, ари азакәан анрыдыркыла ашьҭахь ареспубликаҿы атәылауаҩ шәҟәы ҿыц ауааԥсыра рыҭара аус иазыхәарҭахеит. Аԥсны аҳәынҭқарра апаспорт-визатә усбарҭа аиҳабы Едуард Манаргиа иажәақәа рыла, уаанӡа шәҩыла ауааԥсыра хымз-ԥшьымз инарзынаԥшуа аҭак иазыԥшыз рызҵаара ӡбахеит. Иҳаман инкылан ауаа, ираҳҳәон, шәхәыҷык шәааԥшы, абри апоправкақәа иоуа шәаднакылоит егьырҭ ҳәа, ауаа еилкааны иаҳзыԥшын, иҟоуп мызкы, ҩымз, хымзгьы, ԥшьымзгьы иԥшыз. Аха убри ианаамҭаз иҳауит, ауаагьы ирзыбзиахеит, ҳаргьы ҳазеиӷьхеит, избанзар иаҳҳәаз наҳагӡеит убри аганахьала. Комиссиа по гражданству ахь идәықәҳамҵаӡеит, азакәан иҳарҭаз аҟны иаднакылеит. Уахьынтәи абри аҩыза арезультат бзиагьы ҳауа ҳалагеит абыржәы. Иахьатәиала иҳадаҳкылахьеит ауаа иааины иазҭаз аԥсахра азыҳәан аҩныҵҟатәи атәыла паспорт 99-ҩык нызқь. Вот, уахьынтәи иргахьеит иааины 84 нызқь. Азакәан иалагало аҿыцрақәа рхархәарала апаспорт-визатә ҟәшақәа рҿы иақәнагоуп ҳәа ианырыԥхьаӡо, аиҭагәаҭара иаҵанакуа ауснагӡатәқәа мҩаԥыргоит. Аҟәа араион апаспорт-визатә усбарҭа аиҳабы Фатима Ҭышәԥҳа ишазгәалҭаз ала, уи еиҳарак адипломқәа, аттестатқәа, мамзаргьы аус шыруаз аршаҳаҭгақәа роуп. Лара иазгәалҭеит Аҟәа араион иқәынхо ауааԥсыра активла рхы шадырԥшуа, атәылауаҩ шәҟәы аԥсахра ишазҿлымҳау. Люди обращаются за получением паспорта гражданина Республики Абхазия. Население нашего Сухумского района извещено о том, что надо до 1 января 2019 года получить паспорт гражданина Республики Абхазия. На данный период времени в Сухумском районе выдано 4590 паспортов. К выдаче готовы 330 паспортов, уже подготовлены к выдаче, и в процессе рассмотрения 100 материалов. Население активно участвует, приходят за получением паспорта. Еилкаауп Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы аԥсахра аҳәынҭқарреи ҳмилаҭ ашәарҭадара рызҵаарақәа рҿы аҵак ҷыда шамоу, аха убри аан ихадоуп ауаҩы изинқәа еиламгазарц. Убри аан ауаҩы ихаҭа маҷк иадамхаргьы, идыруазароуп изинқәа, урҭ дырзықәԥароуп. Иаҳҳәап, апаспорт усбарҭаҿы днеины, атәылауаҩ шәҟәы уаҳҭаӡом ҳәа мап аницәырклак ашьҭахь, дгьежьны баша аҩны дымцакәа, сара сгәаанагарала, шәҟәы, арзаҳал ашәҟәы абри апаспорт усбарҭа аканцелиариаҿ иҭагаланы, ишахәҭоу еиԥш аҩнапы аҵаҩны, амҳәара аарханы, аҳәара аниҵароуп, абри мап зицәыркыз, мзызс иамоу, иарбан ӡбашьоу иамоу ҳәа абас азҵаара анҵаны ианриҭалак ашьҭахь, апаспорт усбарҭа аиҳаб иоума, уи аус, уа аус зуа ауаа роума, уалԥшьас ирыдуп аҭак рҳәарц. Уигьы абас ҩырала ақьаад ианҵаны аҭак ҟарҵароуп. Аҭак аныҟарҵалак ашьҭахь дақәшаҳаҭымзар, изинқәа еиларгеит ҳәа иԥхьаӡозар, ҳара иҳамоуп, ижәдыруеит, узинқәа зыхьчаша аорганқәа. Зегь раԥхьаӡа иргылан аӡбарҭақәа. Аӡбарҭаҿы днеины абри ашәҟәы ианиҵаз ихы иархәаны, аҵара дахьҭаз зыршаҳаҭу ашәҟәқәа роума, аус ахьиуаз зыршаҳаҭу ашәҟәқәа роума, зегьы ааидкыланы, абарҭ хыхь зыӡбахә ҳҳәаз аԥсахрақәа роума, зегьы-зегьы ихы иархәаны изинқәа ихьчароуп иара ауаҩы имацарагьы. Иҿыцу Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаҩ шәҟәы ауааԥсыра ироуа иалагеит 2016 шықәсазы. Ари азҵаара шьҭыхын, аусгьы адулан Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгараҿы. Уи зыхҟьаз уаанӡа ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәқәа азакәан еилаганы иахьрыҭазоуп. Иазгәаҭатәуп иҿыцу атәылауаҩ шәҟәы ахаҭабзиара анаҩсгьы иара иамоуп алшарақәагьы. Аҩнуҵҟатәи аԥсуа паспорт ала ҳтәылауаа ирылшоит Урыстәылатәи аҳәаа ахысра. Иазгәаҭатәуп 2006 шықәса инаркны ҳтәылауаа ироуз атәылауаҩ шәҟәқәа рзинтә шьаҭа декабрь мза 31 аҽнынӡа амч шамоу. Асида Малеиԥҳа, Давид Ҳашыг, Ҭамаз Чиковани, ҷыдала «Алкақәа рзы». Асабша, цәыббра 22 рзы Бзыԥтәи аҽырҩырҭаҿы имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иаԥхьахә агаразы аҽырҩрақәа. Ари аицлабраҿы аиааира агеит «Запрет» ҳәа захьӡу аҽыҩ, аҽырҩ Мырзабеқ Капушев, аԥшәма Беслан Аԥҳазаа. Атурнир шьақәгылан еиуеиԥшым адистанциақәа змаз бжьеиԥхныҩларак рыла. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Ҳалкаақәа». Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.